do bonvolu estas ŝaltita. Dankon. Do ĉu ĉiuj, kiuj ĉeestas hodiaŭ, estas en la ekologiisma frakcio, aŭ ĉu estas nur aŭskultantoj kaj homoj, kiuj deziras koni pli pri tiu frakcio? Do saluton, mi volonte aŭskultos vin. Mi volas scii iom pli pri la frakcio, ĉar en tempo kiam mi laboris en SAT ne ekzistis vere tiu frakcio. Do kiam vi laboris por SAT ekzakte? Antaŭ 16 jaroj mi finis la laboron de SAT, kiu daŭris 35 jarojn. En ordo. Ĉu iu alia deziras anonciĝi? Eble ankaŭ mi ĉeestas simple por sekvi la la prelegon. Sed mi scias ke mi estas en la listo de vegetaranoj. Mi povas. Yes. Yes, Gary. Do Alphonse volis diri ankoraŭ ion, ĉu? Yes, mi diris ke mi estas en la frakcio de vegetaranoj, ne en la frakcio de ekologianoj, sed tamen ekologio mi interesiĝas tamen. Mi tre ŝatas. Do ĉe mi estas momenton. Ĉe mi estas precize la samo. Ĉu vi aŭdas? Yes, ni aŭdas vin. Bone. Do ĉe mi estas same. Mi jam ion faras en la vegetara sekcio kaj ankaŭ ĉe la sennaciistoj, do mi kompreneble, kiel vi scias, simpatias ankaŭ kun ekologiismaj streboj, sed mi ne povas promesi iun kunlaboron. Do krom eventuale iam, se io devas esti tradukita, mi eble povas, sed mi ne povas sin annonci por tro multo. En ordo. Do mi povas klarigi kio estas la ekologiisma frakcio. Do fakte estas kiel aliaj frakcioj kaj sekcioj de SAT. Estas ebleco grupo por labori por kaj per Esperanto tra SAT kaj de SAT labori por ekologiismo ĝenerale. Do ni provas kontribui en la sennaciulo. Ni provas skribi artikolon, ni ŝatas diskuti kune pri ekologiismo kaj kiel tio povas rilati kun Esperanto kaj SAT ĝenerale. Do mi ne scias ĉu iu deziras scii pli pri tiu ĉi frakcio. Do kiel mi diris, do pasintjare mi volis lasi mian postenon de gvidanto, ĉar mi kreis entreprenon pasintjare kaj estis tre okupita kaj faris vere nenion por tiu ĉi frakcio. Bedaŭrinte, neniu vere deziris tion. Do mi vere hontas prezentiĝi hodiaŭ kaj ne sciante vere kio okazis dum la jaro, ĉar mi estis tro okupita. Do mi estos pli libera ekde nun, do mi denove povos agadi en tiu ĉi frakcio, do venontjare estos ege pli interesa pri la raporto. Do mi proponas al tiuj kiuj partoprenis dum la jaro raporti pri kio okazis. Se estas iuj kiuj partoprenas tiun ĉin rendevuon hodiaŭ.
sed mi dubas ĉar la plej laboranta homo de tiu ĉi frakcio estas Guy Martin, kaj verŝajne mi ne vidas lin ĉe la videoj. Bone. Do mi povas diri ke Guy ferias fakte nuntempe, do li ne estas pro tio li anoncis ke li ne ĉeestos dum la kongreso. Kaj mi kaptas la okazon por demandi vin pri la retejo. Mi vidis ke vi enretigis raporton de la kunsidoj en 2019 kaj 2012, sed ne publikigis ilin. Do ĉu estis intense aŭ ĉu vi volas ke mi nun faru ilin publikaj? Se mi povas, verŝajne estas nur pro malscio kaj ĉar mi ne estas tre lerta pri informatiko kaj verŝajne ne sukcesis fini la aferon. Aŭ eble mi atendis ke la aliaj donu sian vidpunkton kaj estis en ordo kaj mi forgesis aŭ io tio. Sed mi bonvolas ke vi faru. Mi faros kaj metos la ligojn en la babilejo. Dankegon. Do Guy Martin skribis partoprenigis homojn por skribi grandan artikolaron pri kolapsogio. Do estis en la sennaciolo vere interesa temaro pri tio. Do li skribis mem kelkajn artikolojn pri tio kaj homoj partoprenis por nutri tiun artikolaron. Do se vi legis sennaciolon de kelkaj monatoj, vi verŝajne legis tion. Mi ne scias ĉu iuj el vi jam legis tian artikolojn. Jes, Gary? Do ĉu vi bonvolas diri kion vi pensis pri tio? Estis interesa, sed laŭ mia memoro tiu lasta artikolo pri kolapsologio estis antaŭ jaro proksimume, almenaŭ antaŭ iom longa tempo. Do mi nun ne memoras la detalojn. Do ĝi haveblas facile aŭ en la gazeto papere aŭ surrete, se tio interesas vin. Kaj ni ne faris ion alian dum la tuta pasinta jaro pri ekologiismo. Kvankam okazis multege da katastrofoj kaj da ekologiaj aferoj kiuj multe tuŝis nin ĉiuj dum la pasinta jaro. Do ekzemple ni en Francio ni vere havas strangan klimaton. Do estas tre stranga, nenio estas same kiel antaŭe kaj ni komencas suferi pri tio. Do mi aŭdis pri tiuj inundoj en Belgio, en Germanio. Mi ankaŭ aŭdis pri tiu tre varma vetero en Kanado, do kie homoj mortis pro tro da varmo. Do tio vere pripensigas ke nia frakcio povas vere efiki en nia nuna mondo. Do mi ne scias ĉu vi deziras paroli pri tio, ĉar estas vere interesa do scii vi en via lando kiel vi vivis tiun pasintjare tiajn ekologiajn katastrofojn. Ĉu iu volas paroli pri sia sperto pri tio? Yes, mi konsentas kun vi. Kaj eble mi ankaŭ ĉar mi loĝas en Francio, mi konscias pri tiu problemo de atom-egernio. Kelkaj pro atom-energio homoj volas
diras que atom egernio povas esti solvo por lukti kontraŭ la klimatŝanĝigo. Sed tio tute ne veras, ĉar por esti efika oni devus konstrui multaj atomcentraloj en tre mallonga tempo. Do tio ne eblas, kaj oni ankaŭ ne povas akcepti tion pro egaj danĝeroj kaj poluado. Mi ne povis multe partoprenis en la lukto kontraŭ la subenteriĝo en Bure, en la orienta parto de Francio, sed tiu projekto estas tute neakceptebla pro la do atomrubejoj daŭras pluraj centmiloj jaroj. Ili estis danĝeraj dum tre longa tempo. Do mi ne scias ĉu vi same opinias pri atomegernio. Ĉu vi demandas tion al ĉiuj aŭ nur al mi? Al ĉiuj, ni estas en yes. Eble mi povas diri unu vorton, tre bonŝance la renovigeblaj energifontoj malmulte kostiĝas, do se temas pri elektroproduktado, baldaŭ ne estos demando pri tio, ĉar simple ventenergio kaj sunenergio fariĝas pli malmulte kostaj, do el pure ekonomiaj konsideroj oni preferos ilin. Kaj kompreneble mi konsentas pri la danĝeroj de atoma energio. Tamen oni devas konsideri ankaŭ ke la klimatproblemo do la fontoj de karbondioksido kaj klimatmalboniĝo estas multaj, diversaj, kaj la produktado de elektro konsistigas eble 20%, do eĉ se oni komplete solvus tiun problemon, restas multaj aliaj. Do mi tute konsentas ke elektro ne estas la tuta energio, sed en Francio estas kiel propagando por de tiu lobbio, kaj tiu propagando estas ege forta. Mi rimarkas tion eĉ en kinejo. Ili havas tre grandaj rimedojn por
por varbi por la atom egernio. Ĉar en Francio la elektro estas produktita ĉefe per atomegernio, 80% ĉirkaŭe. No, kaj estas eble ne estas nur franca problemo, ĉar se oni konsideras la tuta problemo de la extracto de uranium en Afriko kaj Australio kotopo, kaj la problemo pri atomrubejoj estas monda planeta problemo. Sed mi konsentas ke klimatŝanĝigo urĝas, estas urĝa problemo. Do dankon. Ĉu iu deziras aldoni ion pri atomenergio? En ordo. Do mi volis ankaŭ paroli vin pri kiel okazas nuntempe en viaj landoj pri la klimatŝanĝiĝo fakte, kaj pri eble la evoluadoj de ekologismo en viaj landoj. Do ni aŭdas aferojn tra la medioj, kompreneble, sed estas ĉiam tre interesa scii kiel ĉiuj spertas tion. Do se iu bonvolas dividi sian vidpunkton pri tio, estis vere interesa. Do en Francio dum la izoliĝo, kiel diri, la izoliĝo pro koronaviruso, oni iomete rimarkis ke la ĉielo estis pli blua, ke kelkaj aferoj pliboniĝis, sed ni nun vidas ke preskaŭ nenio estas decidita, kaj la sama logiko kapitalisma logiko daŭras aŭ rekomenciĝas kiel antaŭe. Kelkaj pecetoj por la bicikloj, eble ili decidis faciligi la vojojn por bicikloj. Mi ne tre vidas aliajn
mezurojn aliaj. Este sufiĉe malfacile vigligi kunvenojn tiel ĉe Zoom. Mi proponas ke ni simple libere parolu. Do mi vidis kiam mi gvidis la vegetaran sekcion ke ne estas facile reagi, ne estas facile partopreni, ne kiel se ni ĉeestus kune en salono. Do eble ni povus simple babili pri ekologismo kaj kiel ni povus agadi trasat por tio, kiel ni povus kontribui por tiu ĉi frakcio, ĉu iuj havas ideojn, dezirojn por tio? Ĉu iuj volas ankaŭ partopreni la gvidrezolucion, ĉar do Geri komencis ricevi kelkajn proponojn, sed ĝis nun estas sufiĉe malpeza materialo, do eble ankaŭ vi ŝatus proponi kelkajn aferojn por tio. Do temas unuavice pri la deklaracio, kiu ja kutime rilatas al ĝeneralaj politikaj temoj. Dum la gvidrezolucio estas la interna labordokumento de SAT. Do ĝis nun ni ne havas ion pri tiu temo. Mi ne scias, ĉu mi povas diri ion tra SAT, sed mi pensas ke post la koronaviruso oni multe parolis pri la post-vivo post la koronaviruso, ĉar mi konstatas ke nia registaro en Francio reprenas la saman logikon, kiel diris Ani, kun la vivo. Ne estas projekto pri grandaj reformoj pri la iomete kun la per la trajno, ĉar ili remetos kelkajn vojon por funkcii, sed ne tro. Kaj ili petas ke se oni iomete povus ŝpari dum la izoliĝo, ĉar oni ne povus iri en magazenojn, nun ili demandas, ili petas ke oni elspezu niajn tiun monon, sed pro kio oni elspezu? Pro poluado aŭ pro bezono? Estas mia demando ofte. Kaj mi ne komprenas. Oni multe parolas pri la ekologia, la klimatŝanĝo, kaj mi nenion vidas ke oni faros ion en politike, mi parolas. Do nun mi povas fari ion, bicikli, aĉeti lokale, sed estas tiel malgranda aĵo, ke mi kelkfoje min demandas, ĉu mi pravas aŭ ĉu mi ne pravas, ĉu tio ne sufiĉas, certe. Do mi estas politika multe pli granda afero ol nia malgranda ago. Ne? Kaj kion vi proponus se vi estus prezidanto?
Unue por la comunaj transportoj eble redoni transportoj la comunaj transportoj kiel la trajno aŭ kiuj malpli poluados ke ol la veturilo, sed malpli kostaj comunaj transportoj ankaŭ, ĉar vidu en Francio, se vi ne iras al Parizo, vi ne povas preskaŭ ne vojaĝi per trajno. Estas tre malfacile. Mi antaŭ unu semajno iris en Vogezon, dans les Vosges, en Francio, de Bourges. La trajno mi bezonas pli da tempo ol per trajno. Mi bezonas pli da tempo per trajno ol per veturilo, kaj kostas pli. Do kiel oni incitas min preni la trajnon? Kaj la trajno lasas min al 50 kilometroj de mia amiko. Do kial mi prenos la trajnon? Mi ne prenos la trajnon, mi prenos la veturilon, ĉar estas malpli kosta, malpli longa. Do estas iu problemo kiu ne povus esti, kiel vi diris, mi ne plu scias, la fervojoj jam ekzistas. Oni nur bezonas certe renovigi ilin, sed en Francio ili ekzistas. Sed nun ili estas pli por la plezuro, eventuale mi ne scias kiel oni nomas tion, eble kiel biciklo sur la rajlo, mi vidis tion dum mia vojaĝo. Mi ne scias kiel oni nomas tion, sed estus unu granda, estus preskaŭ facila fari tion. Sed la problemo estas per trajno oni ne uzas multe da benzino, se mi povas diri, do la lobio ne kontentas kaj rifuzas tion. Mi credas che in diverse landoj oni maldensigis la fervojan reton kaj se oni investis en fervojoj, oni investis en prestiĝprojektoj kiel rapidegaj trajnoj aŭ luksaj stacidomoj en grandaj urboj, sed ne en provizado de servoj por malgrandaj urboj kaj kamparaj regionoj. Fakte mi volis mencii alian aferon, do tiuj individuaj agoj kiel preferi la trajnon aŭ oni povas mencii ankaŭ veganismon en tiu rilato. Tiuj kompreneble ne havas tujan grandegan efikon al la klimatkatastrofo por mildigi ĝin, sed tamen ili kontribuas al ŝanĝo de la generala politika etoso ie ajn kie sufiĉe da homoj videble ŝanĝas siajn vivpraktikojn pro ekologiaj kialoj. Jes, estas unue mi pensas pro la transportoj. Kiam mi vojaĝas, mi estas sola, do mi prenas la veturilon, kaj la veturilo, dum mi ferias ĉe amiko aŭ amikino, la veturilo restas dum mia tutan restadon sur la parkejo. Ĉar poste oni prenas la veturilon de la amikinoj. Do tiu 350 kilometrojn kiujn mi faris per trajno, se estis pli akceptebla, mi prenos la trajnon.
nun ne estas multe pli costa kaj multe pli longa. Do mi ne estas incitita preni la trajnon. Do poste mi povas fari por la ekologia sistemo pensi ke eble mi povas fari elspezi pli kotopo, sa mi bone konsentas, sed ne estas ĉiam eblas por ĉiuj. Kaj mi memoras ke kiam mi estis juna, mi povis iri per la noktrajno en Germanio. Mi iris ofte en Germanio per la noktrajno. Nun mi ne plu scias, ĉu li ekzistas. Estas streboj por reenkonduki noktajn trajnojn, kiujn oni antaŭe malaperigis, sed mi ne scias, ĉu tiuj streboj havas ĝis nun multe da sukceso. Ĉu vi kiel individuoj, ĉu vi pensas ke vi povas kontribui ielajn al la neŝanĝo de la klimato? Aŭ ĉu vi pensas ke devas esti nur politika decido? Mi opinias ke estas la du. Oni devas fari ambaŭ. Ne sufiĉas sola agi. Tamen, eĉ se oni diras 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 kotopo, sed la du agoj devas esti. Kaj ankaŭ la problemo estas por la homoj kiuj ne estas riĉaj, kaj politikaj mezuroj povas helpi ilin. Ekzemple senpagaj transportoj aŭ ebleco por ĉiuj infanoj manĝi vegane, kotopo, loĝejoj kiuj ne bezonas tro da energio por varmi. Kaj kiel lumeto mi pripensas kiel atingi Moskva sen flugi per aviadilo, sed ŝajnas ke ne estas tre facila afero. Kaj ankaŭ la flugvojaĝoj tre poluas. Mi scias nur ke ekzistas trajnoj de Parizo al Moskvo, sed kompreneble tio estas tre longa veturo. Pri la trajno de Parizo al Moskvo, la vojaĝo daŭras 36 horoj, sed estas sufiĉe kosta. Eble unufoje semajne. Estas luksa trajno. Ankaŭ mi pensas veturi per trajno, eble mi ŝanĝos survoje. Eble mi vizitos geamikojn en Ĉeĥio kaj poste reveturos. Yes, mi vidos. Tiam mi pensas al la trajno, ĉar estas pli ekologia, ankaŭ por mi pli facila, ĉar mi estas fervojisto, emerita fervojisto. Mi ĉefe vojaĝas per trajno. Ankaŭ en Ĉinio estas pli facila.
sed mi comprenas che estas malfacila kiam oni volas iri al Vogezoj, poste mancas trajno de Epinal al la montaro, ekzemple al Gérardmer, al diversaj lokoj, tio estas tre malfacila. Oni devas trovi buson, sed busoj mankas ankaŭ. Ĉu vi havas ideon pri la prezo de Parizo ĝis Moskvo? Eble ĉirkaŭ 300 eŭroj, sed mi ne estas certa. Antaŭ 2 jaroj mi rigardis. Vi devas rigardi la retpaĝon de la rusa fervojo. Estas rusa trajno. La nomo de la kompanio estas Rozodo. De la orienta stacidomo en Parizo, eble altas en Strasburgo. Ĉu vi povus skribi la Pardon? nomon, ĉu vi povus skribi la nomon de tia kompanio ĉe la diskutejo? Por tiuj, En la rusa mi ne kapablas, sed de la siglo, yes. jes, estas por tiuj, kiuj dezirus informiĝi por iri trajne venontjare. Yes. Kaj ĉu iuj jam esploris la busajn eblecojn? Mi ne ŝatas buson. Mi ne scias, ĉu estas buso. daŭras ankoraŭ pli longe. Dankon, Czemek. Ĉu iu havas ideojn por stopi la klimatŝanĝon? Kiel organizi la lukton Kotopo? La manifestacioj, kiuj okazas ekzemple de vendredoj por estonteco, estas almenaŭ atentataj, kompreneble manifestacio ne haltigas tuj ion ajn, sed ĝis nun ili estas, laŭ mia impreso ĉi tie el Berlino, ili estas almenaŭ publike efikaj, do oni atentas ilin en la amaskomunikiloj. Mi kelkfoje partoprenis kaj oni kutime montras en la televidaj novaĵoj. Do tio tamen estas nur io por ŝanĝi, por iomete influi la publikan konscion. Mi ne trovis ĝin, sed mi ĵus legis libron, estas norvegia libro pri ekologio, kaj la titolo estas kiel detrui pipolinon. Kaj estas tre interesa libro, kiu klarigas kiel la luktoj, la pasintaj luktoj finfine ne ĉiam estis sen perforto. Dependas de kion oni nomas perforto. Ĉu detrui materialojn estas perforto, Kotopo. Mi ankoraŭ provos trovi la libron. Pardonu mia.
do attendante ani kai sia libro do compreneble, mi ne tute consentas kun la opinio de la verkisto, sed tamen mi trovis tiun libron tre interesa. Do mi ne legis ĝin, sed mi legis pri ĝi. Ĝi estas libro de Andreas Malm, la aŭtoro nomiĝas Andreas Malm. Andreas Malm, kaj li estas atentata en rondoj de ekosocialistoj. Estis en ekosocialistaj retejoj debatoj pri tiu temo, diversaj opinioj, kelkaj kontraŭaj, kelkaj foraj. Sed oni povas demandi sin kiel agi, kaj eble ne agi estas pli perforta ol agi. Severe morgaŭ ni ĉiuj mortos pro la klimatŝanĝiĝo. Estas taŭga demando kiel fari. Kion fari kaj kiel? Ĉu Ani vi ŝatus skribi artikolon pri tio por sennaciulo pri kiel agi individue kaj politike kontraŭ la klimatŝanĝiĝo je tia? Ĉu tio plaĉus al vi? Yes, tio plaĉus al mi, sed nuntempe mi multe zorgas pri mia patrino kaj mi havas malmulte da tempo. Kaj yes, eble mi provos, kaj mia nivelo en Esperanto ne estas tiel bona, do estas alia afero. Por skribi mi estas pli facile por mi ol por paroli. Do se estas nur problemo de lingvo, ni povas helpi vin relegi la tekston, la artikolon, kaj helpi vin ortografie. Do tio eblas se vi havas ekzemple fontojn kaj jam iom da enhavo. Poste ni povas helpi vin ekzemple kun Vito por pli bonigi ĝin se vi deziras. Dankon. Do restas al ni 10 minutoj. Do ĉu iu deziras paroli pri iu alia temo? Yes, Lumeto? Ne, pri tiu temo. Por respondi al via antaŭa demando, fakte ŝajnas al mi ke ankaŭ mi ni bezonas ke la decidantoj, ekzemple Francio, estas sinceraj, ke ili vere volas fari ion por plibonigi la ekologian etoson, mi povas diri. Tamen ankaŭ ĉiuj el ni ĉiujn elekton ke ni mem persone faras, eble estas
estas, pretendema, ĉu ekzistas la vorto pretendema, prétentieux? Eble estas troigo diri tion, sed mi opinias ke ni devus doni ekzemplon, enfin, ni devus doni ekzemplon kiam ni povas, kiam ni kongresis en Bratislava, enfin, norde de Bratislava, mi iris trajne. Iris kaj revenis trajne. Estas trajnoktrino, du tamen sufiĉe lacega, sed mi rimarkis ke en mia familio, amikoj ankaŭ, mia elekto ĝenis, faris cerbumi la aliajn. Kial ŝi iras trajne? Ŝi estas freneza. Certe ŝi pli bone devus flugi. Bon, poste mi tre timas ke nun mi ne plu povas fari tion pro maljuneco kaj san problemoj. Kaj vi vojaĝis buse ĝis Kragujevac? Yes, oui, yes. Ĝis Kragujevac. Do ankaŭ ni vojaĝis buse por iri al Serbio kaj do ni devas tamen diri ke la serbiaj busoj ne estas ege komfortaj. Do eble ni povas diri kiel fari individue do la vojaĝoj ekologiaj, plej ekologiaj vojaĝoj, ne manĝi viandon kaj ankoraŭ aĉeti lokale. Ĉu vi havas alian ideojn? Ne ŝanĝi telefonon. Yes. Aŭ demandi peti reparon aŭ Do parolante pri telefono, do mi havas tiun markon, mi ne scias ĉu vi vidas ĝin. ne. Ne, mi ne tre bonas. Do ĝi estas Fairtrade, ĉu estas ĝi estas Fairphone. Fairphone, yes. Do mi skribas ĝin. Do ĝi estas farita en Finnlando. Kaj la entrepreno kiu faras ĝin do vere ĉirkaŭis la mondon por scii kiuj entreprenoj estas la plej malekologiaj, tiuj kiuj ne uzas sklavojn nek infanojn por eltiri la produktojn de la minejoj Kotopo. Kaj ĝi estas vere la plej etika telefono kiu ekzistas. Yes. Se iam vi devas ŝanĝi ĝin, do ĝi kostas multe, certe. Sed do oni devas scii ke
Ci eroi de tiu ci telefono estas ŝanĝeblaj. Do se vi havas ekzemple problemon na kamerao, vi povas ŝanĝi ĝin aŭ same pri la sono aŭ pri la fotoaparato. Do tio estas ankaŭ interesa. Do mi ne trovis same por la komputiloj nek por la printiloj bedaŭrinde, sed ekzistas por la telefonoj almenaŭ. Ĉu vi povus fari artikoleton pri tio? Jes, kiel ne, do povus esti interesa ankaŭ scii ĉu viaj homoj konas produktojn tiel kiuj estis vere pensitaj ekologie, etike. Do mi vere ŝatus koni pli. Kaj ankaŭ en la sago? Yes. Do por daŭrigi vian liston, Ani, mi ankaŭ pensas pri la vestaĵoj. Ĉar tiaj krizoj kiuj okazis ekzemple en Barato montris kiel estas faritaj niaj vestaĵoj en tiaj grandaj fabrikejoj, kie estas preskaŭ sklavitaj julinoj kaj infanoj. Do laŭ mi estas vere ankaŭ tre grave pensi pri tio. Do ĉu ni devas ĉiam reaĉeti vestaĵojn novaj? Do estas multege da eblecoj nuntempe por aĉeti domane. Do tio estas interesa. Kaj ankaŭ informiĝi pri kie trovi ekologiajn vestaĵojn ekzemple. Do laŭ mi estas grava ankaŭ tio permesas ne aĉeti vestaĵojn kiuj venas de la alia parto de la mondo. Tio estas ankaŭ sufiĉe vominda scii ke ĉiuj tiuj kiuj ni aĉetas en la komunaj vendejoj estas el Ĉinio, el Barato, kiam ni povus fari ilin en nia lando. Do restas 5 minutoj. Ĉu iu deziras aldoni ion? Nutri la debatojn, proponojn. Do mi devas diri al vi ke mi volis sendi hodiaŭ retmesaĝon al ĉiuj kiuj estas ĉe la ekologiisma frakcia retmesaĝejo, kaj bedaŭrinde nia retadreso ne plu funkcias. Mi rimarkis tion hodiaŭ. Do eble mi devas vidi kun Vito kiel renovigi ĝin, kaj do se vi estas interesitaj por interŝanĝi pri ekologiismo, vi povas sendi al mi. Mi ne tre bone komprenis, ĉu estas tiu Discord? Do estas Discordo, sed estis ankaŭ tiu estis, do mi provas retrovi ĝin. Ekologiismo ne estas en Esperanto. Ĉe googlegroups.com. Do ni estis 6 en tiu ĉi grupo por interŝanĝi ekzemple por skribi artikolojn kotopo. Kaj bedaŭrinde kiam mi volis sendi mesaĝon al ĉiuj por pretigi tiun kunvenon, do oni resendis al mi la mesaĝon dirante ke tiu ĉi retadreso ne plu funkcias, kvankam ni multe uzis ĝin dum la jaro. Do estas sufiĉe strange. Do verŝajne ni devos krei novan, kaj se vi deziras pli ol Discord ankaŭ partopreni tiun
discut ebletzan tra la reto, do tra la mesapoj vi povas informi min kaj mi aldonos lin al la listo. Do, povas tuj diri tion al mi aŭ sendi mesaĝon al mi en ordo. Mi havis demandon, ĉu la frakcio havis kontakton kun Manfred Westermeier kaj Ave en la lasta tempo aŭ ne? Ŝajnas al mi ke ni parolis pri tio, sed verŝajne ni ne ricevis novaĵojn de tio. Ne? Ĉu vi konas lin? Mi ne aŭdas vin, Gabriel. Mi konas lin, sed do almeno per retmesaĝoj, sed mi ne ricevas la bultenon de Ave, do mi nur sporade vidis ion de ĝi en la reto. Mi nur scivolis, ĉu ekzistas ia kunlaboro aŭ iam estis ia kontakto. Do verŝajne ni parolis pri kunlaboro kun Ave, sed ne estis sekvo pri tio poste. Bedaŭrinde. Sed ni povus relanĉi lin eventuale. Ĉu vi povas skribi lian nomon en la diskutlisto por esti certa pri la ortografio? Do, kaj estos la fino de nia kunveno. Dankegon, Manfred. Bone, mi rekontaktos lin kaj provos kunlabori. Estos tre interesa. Do, ĉu iu volas aldoni ion por la lasta minuto? Aŭ ni lasas la... Do, ĉu estas vi, Brandon, kiu prelegas poste?